Christa thisan jal a ka sopi deitah te ho, tunin jong ka chan chunga ka lung-oi ding ahi ti thupi mangchan chomcha kihoulim u hitin, hiche na dinga Bible chang kahin lhen chu, Kala Lamentation bung 3 chang 38, ama thusah a thilpha thilse suhgel ahi bouve, loupina Pathen chang hen. Leiset mihemte hi phattheina ichan ham, ahilouleh ivangphat ham khat bou le kikipah intin, ihung vangset ham ahilouleh hitobanga toset ham pem khat ito teng chule, dammo veiset ham ito teng chule kikipah theilou ti hi leiset mihemte angaina tobang khat in aumin, hichu hilou di chu. Bible chang isim toh lhon a chu tahsan chate eiho chu thilpha hijongle thilse hijongle ito ho jouse hi Pathen in eihon Pathen kom inei be cheh na diuva ahin lhunsah ahi ti hi itahsan diu hi chu. Hiche tahsanna puma hinkho kahin man le chomkhat jouvin dammona in kahin toh tan. Hiche dammona katoh a kon chun kahin la choi kit in kakipah e, dammona neipeh hi Pakai ti kala choi le mi khat chun eihung houset chu. Kaseidoh nom chu, hiche dammona hi kei a kona Pathen in alah mang thei chu ahin, akoi le chun thil khat apanna ding khat um hi chu, kei a dinga phachom lou ding chu Pathen in akoi lou di chu katahsan hi chu. Ijeh inem itile, eihon ban mi chu thilpha peh ji ihet u le, Pathen chun eiho a dinga thilpha peh ji chu ahet mama chu la. Eiho setna di Pathen in bol lou di chu. Hiche gentheina a kon chun lhase in lang, nangin Pathen don louvin koi hih tang. Hiche gentheina a kona ban chu ju nadon teitei a, nikho tha 200 300 nalo a ban chu ju nadon teitei le, asang asang namu teng chule hoilang nangin ju nangah thei ding, nathi ding ta chu matah a. Pathen chu ngol lou chu. Eivanga chu eiho chun na, ipi dinga ibanga kagenthei ham kitin tin, igentheina a kona chu Pathen hol ding kigo louvin, igentheina a kon chu Pathen kon kijam ve ta. Ipi iti teng chule Pathen hol ding iti hom chu kisei thei talou na. Hia chu hiche hi gel khel u khat hi chu. Hia chun dammona Pathen eipeh vanga chu, kei chu Pathen in eilungset talou hilou pi chu me. Hiche tobang ho hi thil tampi aumin, hia chun kasopite ho, thil hi ihetthem lou teng hile, chekhelna nakinei jin ahi. Mi khat jong chu dongma nakhan teng chule, hiche Pathen in kei a dinga phasah lou hinte, kei a dinga chu hiche hi adeilou hinte ti khat a chu Pathen thu tah mehbeh talouvin, ama lunggel khat a chu agel teitei le, hiva kona chu chekhelna thei tamtah um thei. Hia chun kasopite ho, ichan chunga lung-oi u hite. Kei jong chu kachan chunga kalung-oi a, dammona hiche leiset jong ngai talou louva, dammona jong chu Pathen thu toh kana mehbeh a, lungmonga kana um a, ahivanga chu vangam ngaina chun hiche la Zion khopi chu kei a kona hung potdoh a, tua chu akham a chu, tamtah hijongle kalenga chu Zion khopi jal a pon kibang chu um a chu. Ijeh inem itile adammo ho, eiho adammo chun kihei hih ve ta, adammo ho thi ding kihet kiti le eiho chu ithi cheh diu ahi nan hijongle, blood cancer, ipi cancer hijongle ana ho chun Zion khopi chu angai uva, lungmong sel a thi thei teng u chun a inkoten kachunga chu thilpha aga bol ji ahi. Hia chun ichan chunga ilung-oina hin thil tamtah apha asoh in ahi. Chule iseibe nomna a chun chan chunga ilung-oi ding ahi. Chuteng chule midang dinga phachom a Pathen in isem thei ahi. Hiche vangsetna ho ito teng chule ikaka a, vangphatna bou chu ihol teng chule midang dinga kiphachom theilou chu. Hia chu dammona hintin, veisetna hintin, ahiloule gentheina hintin, ipi chu hung lhung ta jongle Pathen thu toh imehbeh teng chule ichan chunga ilung-oi thei teng hile midang dinga kiphachom thei ahi ti jong chu chan chunga lung-oi ho dinga phatchom dan chomcha kaga sei ahin, thusei kathem pon hijongle chomcha ikihoulim nau Pathen in phatthei bohpeh tauhen, kakipah e.